Riigikogu esimees Henn Põlluaas, te pidasite äsja oma kolleegidele kõne, et millest te rääkisite? No minu kõne põhisõnum oli see, et Euroopa parlamentaarne assamblee peab kinni hoidma nendest väärtustest, sellest vundamendist, millele see rajati kunagi, inimõigused, rahu tagamine, stabiilsus ja kõik see, mis meie ühist Euroopa kodu koos peaks hoidma. Ja tuletsin meelde seda kahetsusväärset juunikuist otsust, kui taastati Venemaa hääleõigus Euroopa parlamendis, vaatamata sellele, et Venemaa on rikkunud kõiki rahvusvahelisi norme, kokkuleppeid, ka ENPA poolt seatud reegleid. Venemaa on agressorina rünnanud nii Gruusiat kui Ukrainat, annekteerinud Krimmi ja mitte mingisugust olukorra muutust ei ole, aga ometigi ENPA loobus enda väärtustest, nende kaitsmisest ja andis Venemaale hääleõiguse tagasi. Ja ma rõhutasin seda, et väikeriikidele nagu Eesti on just nimelt sellest rahvusvahelisest õigusest ja reeglitest kinni pidamine ääretult oluline. Ja kui me tõesti peame neid asju oluliseks, siis tuleb neid järgida ja mitte teha erandeid mitte ühegi riigi puhul. Ja kutsusingi oma kolleege üles sellega sügavalt mõtlema selle üle järgi. Kõne pidas loomulikult ka Venemaa delegatsiooni esindaja ja samamoodi Läti ja Leedu parlamendi spiikrid, kes mõtlevad meiega sarnaselt, et mis nende ja teiste kolleegide kõnedest teile kõlama jäi? No kui me vaatame üldist seda tonaalsust, millest kõik riigid rääkisid, siis kõik erandlikult rääkisidki inimõigustest ja kõikidest sellistest ilusatest asjadest, aga tegelikult selle rikkumist ja Venema rolli sellest tõid esile just nimelt kolm Balti riiki. Ja kui me Venema kõnest räägime, siis see oli täiesti klassikaline näide demagoogiast, propagandast, ka valedest, sellepärast, et Venema rääkis just sellest, kuidas tuleb loobuda topeltstandarditest, kuidas tuleb kaitsta riikide suveräänsust, nende territoriaalset terviklikkust, inimõigusi, just kui nemad oleks need, kes selle eest seisavad, just kui nemad ei oleks neid rikkunud ja rääkis Vene esindaja veel vajadusest luua ühtne Euroopa ajalugu ja seal ära märkida see, et just nimelt Nõukogude rahvas oli see, kes ohverdas ja vabastas teises maailmasõjas Euroopa fasismist. Sellest loomulikult ei rääkinud, et sellel järgnes 50 aastat Nõukogude okkupatsiooni nende enda poolt. Aitäh!